Surgery, na e be this. So im dey look for the one wey after the surgery wey show say dem no do am well. This one na before surgery. Make I get X-ray for my phone. That's after the surgery. This one na which one? This one I never do surgery that time. All these ones I never do surgery that time. Okay. The other ones dey my phone. Okay. All these ones na X-ray wey im don do for the same leg wey im never do the surgery, how the leg take get issue. Na all of them. Make I show them one one. This one, e never do surgery. This one too, e never do surgery. E show how the leg get problem wey im wan treat. Na e be this. So now im dey look for the one wey after the surgery wey get problem. Na the one wey I don do the last surgery be this. Okay. See the one wey a teaching hospital do for me. Okay. This one na X-ray wey after im don do the surgery wey show say dem no do the leg well. Na e be this wey we dey show so, my people. Make una see wetin dey happen for our country, Nigeria. The one wey dem don do the surgery, the last one wey dem don do the surgery dey there. Okay. Wey dey confirm say the leg don dey fit. Yeah, e don dey fit. Okay. Yeah. So if you no say, I might show you that one too. Make I show you the last one wey dem come do well. My people, una don see, make everybody see wetin activities wey dey happen for teaching hospital Gwagwalada. Na university teaching hospital wey suppose to be solution ground for everybody wey go there. Na where government dey spend money. Every day they dey complain, but when you go there, they no go give you attention. They dey collect money. If you come to Gwagwalada now, all the consultants for Gwagwalada don get their own private hospital. All of them, they get their private hospital. Nobody wan stay for government teaching hospital again work. But na there they dey collect money. They go carry patient wey get money go their private hospital, go attend to. If you no get money or you no get connection, none of them go give you attention. Na wetin we get for this country now, na wetin we dey go through be that for Gwagwalada now. Anybody wey want, we get evidence, we get things to show how the management no dey consistent with the duties wey dem suppose to dey do, the work wey dem suppose to dey do for the Nigeria people. Na money, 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 all of them dey after. My people, we go come back, come meet una with more stories. Make una stay tuned.